Naawuni zuɣu kana dina n-di ku tooi kani chaŋ li shɛm bihi beni. Welcome to another episode on Film Music Tagline ka ti mali entertainment din jɛndi 5 northern regions and Ghana as Welcome to another episode on Film Music Tagline ka ti mali entertainment din jɛndi 5 northern regions and Ghana as a whole tira ni Abdulbasir Kuchira Kuɣulana as always ti bɛ niŋ gbaliŋ ti ʒi shɛli ŋɔ pala saani taa di yi nyɛ a piligu m bɔŋɔ ka a nyari ti ti ka a dihi bell ka subscribe anytime ti drop content a yɛn pahila ban yɛn nyari di puuni n tiɛha ti ʒinila kpɛŋ ŋɔ ni ti zaŋ Dagbani sinii palli yɛla zaŋ n wuhi a na ka di mi nyɛla kamani Dagbani sinii ŋɔ maa di parimi yiriko ka pari gam Ka chɛ Dagbani sinii kam, domin din yi yili shɛli na ŋɔ maa, n-hi, ti yɛn yɛli yɛlimaŋli, ti yɛn yɛli ka ti suhuyurilim kani ka ti bi zaŋ Amburi Naa Ndan n-kpɛhi, ka bi zaŋ NDC NPP, ti mi bi zaŋ Tamale South mini Tamale North pahi din ni. Bɛ ku tooi yɛl a ti ni ʒiya ŋɔ Dagbaŋ actor yɛltɔɣa ka a tooi teei so yuli. Troy Challenge, n-yɛli ni bɛ kpɛrimi ka di ŋmani.